Piket Jomatiani hamia photo belane wana ma singsa abo angkha Chondon Buphang bini Facebook wo kaisa post khakya te norok bo nugiman khana Chondon Buphang ni post I am with you patal khoiniya te saka full support khayo henai hinkai a pulani kokthai kokborok sana thangke bosik hamia eba bisiri khobjak abo nang ang joto siwo phiaba tini toka kosomni Chondon Buphang tangi Piket Jomatiani mongka hamke saimani bo asuk hamia patal khoiniya hani ringi saka tei Chondon Buphang tangi Piket Jomatiano atike support khai phonoka o Facebook ni post je chung nokmani abo koboita tatal joto norok bo kaham hamia saimanai sudo asuk simia tipep ni Piket Jomatia ba Chondon Buphang ni halok tamo tongai tini Piket Jomatiano edisini kotor angna bagi support khakya Chondon Buphang norok tini abo joto full detail kahamke saimandi hinka video no pulasmi pathak jora kahamke nadi joto bujimanai pulas sekang o story saimana sekang laja kokbo kisa kari jangnai thangnai salo norok joto saimano edisio World Human Right Day palaima bagi tipra mothabai tipebni kesaro bulai toglai angkha tei a jorani simi joto tipra sarok tipebni tomungno chajakya angai Piket Jomatiano kethanggino rignai risa kanriwi soklakya Direct kok sana thangke Piket Jomatia chini boba grana hamia chikon snamka a salo a bagi public rock chajakya angkha tipep political party no abutike kebama jora kolok laimaya gulo jeng tini nugui manka toka kosom Chondon Buphang ni Facebook post te norokbo nugui mankana kahamke I am with you patal khoiniya go ahead and become the chief of ADC full support Hinkai aro serai nugui manka Chondon Buphang saka patal khoiniya ang nini logi tongo te buskang salo ADC ni chief angdi nona ang full support khayo hane phiaba Chondon Buphang tini tangi okok saka abo angkha norok kahamke saimono tabuk tipe ba tipramothani kesaro kethaimaya kok banglaimani nugui tongo tei abo kahai jora hinkai toka kosom Chondon Buphang okologo tongi boino yasi suri tiprasa ba tiprasana hamia negative teba ase riwi walai rina nakhya Sudo asuk simiya Chondon Buphang tipep leader Piket Jomatiani mong kahamke nugui saimano abuni olopana asuke Piket Jomatiano bengai kok saka patal khoiniya hanai te norobo saimano o wat kokthai borothang abuno tui baksa borok saka abo fake eba chalakse edit khajakse atei hamia kok eba hamia chalak posta khaji ta sadhine te norobo nugui mankana buitamo salai dong Aro khoroksa borok saka tipramothani sila rok kaisa tongna ringya tabuke Chondon bai Piket Jomatiano se thepawoi faldu post snam tonglakya abo fake se hinai mane bini kokti hinkai je abo kahai post tabuk nugui tomani abo tipramothani borok se khayo tei abo jotona fake chalak hinai samani hinkai jeng tini abo koboita tatal phadi direct Chondon Buphangni profile habui naina Au norok bo kahamke nugui mankana abo kubuno Chondon Buphang Piket Jomatiano support khayo abo borongni bising koi chokor gori jak tong abo to saimaya sudo asungno saimano Chondon te tipebni leader Piket kathalai jak hinai tangi hinkai norok o jaga kahamke nugui mankana Piket Jomatia Chondon Chatterjee base thansa aboni bagi nangchini boba grano hanang pinang khayo tei tolao saka Piket Madam abude nini dofani bagi kaham naimong hinai hinge abuni logi no Chondon Buphang mohano bini sako kaisa tag khalai post ka saka I am with you patal khoiniya hinai abun bagi kha khalai borok bising kok salajek eba thanchano na hinai Haipono norok kaisa kokbo mutonardi toka kosom rok buni okologo tongai yasi suri buino wale rina hinkai ekdom first class abakai kobuda Chondon bai Pikeni halok tong abakai borok khoroksano support khai tongkha abo teruk olo tebo nokjaknai saimanai haipono Chondon Buphang marke sititei Piket Jomatiano mongpharka patal khoiniya hinai hinkai norok tini patal khoiniya ni video no pulasmi pathak jora naima bagi belakya hambai ta last kok abuno sanai je o video jaka Piket Jomatiani mong patal khoiniya hinai ang samani ani kono kebo bekhata teji tangi hinkai abo Chondon Buphang je bini Facebook page post khaimane okogno tise tini oro sajago abuni bagi kisemise ani bokokti bahano patal khoiniya hinai kok ongkar thanga abun bagan jotona nakarsano bini kobikok hinga patal khoiniya Jomatia se abo je sajamani Chondon Buphangni post no nasigi samang kisa ang bahano bukugo obasung thanga abun bagi ang nakar mungsano norok jotono jodi
chaya khaimani eba chaya sajama tongkha hingke.